Ben şimdi sanal makinemi oluşturacağım. Açıyorum. Yeni diyorum. Ad olarak Sevcan diyeceğim. Türünü Linux seçiyorum. Sürümünü Other Linux 64 bit. İleri. Bunu 2 GB yani 2048 yapacağım. Oluştur dedim. İleri. İleri. Bunu 10 GB yapacağım. Oluştur. Şu an oluştu. Başlatacağım. Buradan seçeceğim şimdi Pardus'u. Masa üstündeydi. Pardus kurumsalı seçtim. Aç diyorum. Başlat. Buradan ilk baştakini seçiyorum. Enter. Şimdi Pardus'u yükle diyeceğim. Burada zaten Türk iş diyor. İleri dedim. İleri. Burada aynı şekilde ileri diyorum. Adımı gireceğim ben. Sevcan. Parola. Makine adını da Sevcan giriyorum. Ve ileri. İleri. Burada evet diyorum. İkinciyi seçeceğim. Birinciyi slash, ikinciyi de x4 dedim. Tamam diyorum. Daha sonra ileri, ileri ve kuruyorum.